Hola amigos, ¿qué tal? ¿Cómo estamos? John López otra vez desde México, la Ciudad de México. Aquí en el Expo Soundcheck, presentándole uno de los productos nuevos que estamos enseñando. Atrás aquí vamos a ver la nueva Paladin. Es de las series Pro TS, como tenemos el Pro TS Hybrid y ahora el Paladin, que viene siendo equipos bien robustos contra el agua con el IP65. Lo que es el Paladin es un strobo, tipo mini bruto, tipo wash, todo en uno, con 24 LEDs de 40 watts, con un zoom grande de 4 grados a 40 grados. Tiene los 4 colores, RGB y blanco, y modos de control de pixel, de zonas, varios diferentes modos. El Paladin va a ser la nueva luz para tener para los espectáculos grandes y para tu próximo show. Otra vez el Paladin de Elation Lighting. Otra luz que estaba muy bonita fue esta que está atrás de mí, se llama ZW37. Es una wash nueva que sacó Elation, simple, brillante, tiene 37 LEDs de 15 watts y un zoom grande de 10 a 60 grados. También tienes control de zonas con el ZW37. Cuando tengan oportunidad, pidan una muestra para que la vean en vivo. Alta potencia, livianita y chica para el transporte y shows grandes y espectáculos. Otra vez la ZW37. Aquí les muestro una nueva luminaria que estamos desarrollando. Es la Platinum Wash 1200. ¿Y por qué es 1200? Pero primero es que mucha gente está pidiendo un wash grande, un wash que tiene fuerza y la potencia para iluminar escenarios grandes frontal. Cuenta con 19 LEDs de 60 watts. Actualmente el consumo de energía es 1200 watts, pero en los lumens te da parecido a 1500 watts de lumens. La Platinum Wash 1200 cuenta con control de zonas y control de píxeles, usando 4 colores RGB y W. La primera vez aquí enseñándola en la Ciudad de México. Puede ser la próxima luz que puedes usar para tus próximos escenarios grandes, donde necesitas mucha luz frontal. Con la Platinum Wash 1200 tienes un zoom de 10 grados a 60 grados. Entonces está enorme el zoom y está grande la potencia. Cuando tengan oportunidad, pidan su muestra para que alguien lleve y se las muestre en vivo. Si los han visitado antes en el Soundcheck, quizás los han visitado antes, pero van a ver que este año fue un poco más diferente. Ya tenemos tiempo aquí impulsando la marca y apoyándolos la manera que podemos. La diferencia este año es que Elation ya está aquí en México. Estamos en Lerma. Entonces, si eres de México y quieres ver todo este producto que estás viendo vivo, en un showroom espectacular, solo visítanos a www.elationlighting.com, escríbenos a ventas@elationlighting.com para hacer una cita, visitar nuestra bodega, aquí el almacén con tu showroom en tu casa, para poder ver todo esto en vivo y a ver cómo puede trabajar para tu próximo evento. Otra vez, estamos aquí para ustedes y espero verlos pronto una vez o en el showroom aquí de la Ciudad de México. Muchas gracias.